¿Sabías que muchos pibes rockeros que se quejaban del tango de sus viejos terminaron cantando tangos de Gardel? Sí, posta. Hoy te cuento cómo el tango y el rock, aunque parecían una guerra de generaciones, al final terminaron compartiendo el mismo sentir argentino. Bienvenidos y bienvenidas a Argentalk, historias en español argentino. Me llamo Mariel y soy tu profe de español en este podcast. Si querés tener acceso a las transcripciones del episodio, podés entrar a argentalk.com. Buena, gente linda, ¿cómo va todo por ahí? ¡Qué buena onda, che! Por acá ya va aflojando el frío, y estamos un poco más cerca de la primavera. Me imagino que eso quiere decir que algunos de ustedes van a asomar sus narices por Argentina dentro de poco, ¿no? Se vienen de viaje. Este episodio es para vos que se te estruja el corazón cuando escuchás un tango o una canción de rock argentino. O, si es la primera vez que lo escuchás, vale venir con curiosidad también. Yo sé que querés saber todo sobre tango y rock argentino, pero si querés saber de dónde Joraca salieron estos géneros, ya tengo episodios. Pero este va por otro lado, ¿viste? Joraca, por si no sabés, es carajo, pero al revés, en berre. Acá vamos a ver por qué había una atracción fatal, como dicen los que saben, entre dos mundos que aparentemente se odiaban, pero que en el fondo querían comunicar lo mismo. Arranco, che. A ver cómo se conectan estos ritmos que tienen canciones que a cada uno de los argentinos nos llegan al corazón y tocan diferentes fibras de nuestro ser, pero que no siempre fueron tan cercanos. Miedo de morir, ansia de vivir, sueño realidad. Algo quiere ser un amanecer en mi soledad. Mira, el cantante rosarino Baglietto lo dijo sin vueltas en 2011. Nosotros no venimos del tango. Los rockeros de pibes rechazaban todo lo que venía de los viejos. Pero bueno, con el tiempo se dieron cuenta que los viejos les habían ganado de mano. Lograron reconciliarse con esa música y, ya te lo spoileo, terminaron cantando tangos. Es más, volviendo al caso de Baglietto, el chabón terminó lanzando el álbum Postales de este lado del mundo, con canciones como El día que me quieras, que originalmente la cantaba Carlos Gardel. Un chabón es un chico, un hombre, un pibe. Y si es mío el amparo de tu risa leve, que es como un cantar, ella quieta mi herida. Pero bueno, ese rechazo no era por nada tampoco. Era toda una cuestión de un gran cambio generacional. Los 60 y 70 acá fueron una batalla cultural zarpada, grande. El golpe de Onganía en el 66, una de las tantas dictaduras militares de la historia argentina, había puesto un discurso conservador tremendo, con la iglesia y el ejército bancando, apoyando.
que veían en el rock una amenaza moral a un país católico, digamos. O sea, para los pibes el tango era solo música para viejos. Para los tangueros el rock era una música que venía del extranjero a contaminar a la juventud. Posta que era una batalla cultural. Y fíjate que no era solo tema de los tangueros. El folclore también sentía un fuerte rechazo hacia el rock. Veían todo lo que no fuera bombo y guitarra criolla como una invasión anglosajona. Pero ahí tenés el caso de Mercedes Sosa, que fue toda una excepción, ¿no? La negra, que era la reina del folclore, y también tuvo que remarla como cantante mujer en un ambiente muy machista, o sea, tuvo que lucharla, fue más allá del mundo folclórico conservador y terminó cantando con León Gieco, con Fito Páez, Charly, con medio rock nacional. Fue como un símbolo de vanguardia folclórica, digamos. Solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Pero bueno, más allá de las luchas y diferencias, el rock pegó fuerte en un momento en el que la protesta y la queja eran muy necesarias. Y algunos tangos supieron hacerlo también en su momento, como por ejemplo Cambalache de Discépolo, que decía cosas como "El mundo fue y será una porquería, ya lo sé", o "El que no afana es un gil", que quiere decir que el que no roba es un tonto. Que el mundo fue y será una porquería, ya lo sé, en el 506 y en el 2000 también, que siempre ha habido chorros, maquiavelos y estafaos, contentos y amargaos, valores y doblé. Siglo XX, cambalache problemático y febril, y que no llora no mama, y el que no afana es un gil. Ambos fueron una forma de mirar la realidad, de nombrar las cosas desde el margen, desde el que no tiene. Tanto el tango como el rock argentino nacieron desde ahí, desde los que estaban medio afuera del sistema, digamos. Pero bueno, había un tanguero que también se peleaba con los tradicionalistas, ¿no? Piazzolla, que venía hinchando, molestando desde los años 40. El tipo había tocado con Troilo, pero ya mostraba ganas de meter mano en el género, de modernizarlo, digamos. Su formación iba más allá del tango. Música clásica, vanguardia, jazz, de todo un poco. Con eso armó su quinteto tango nuevo. Y fue demasiado para los puristas. En los 50, cuando formó su octeto, ya tenía cosas que después coparon a los rockeros. Guitarra eléctrica, discos que se llamaban tango progresivo, y sobre todo la onda de hacer música para escuchar, no para bailar. A fines de los 60, Piazzolla ya había mandado a cagar
que quiere decir que los mandó a la mierda o los mandó a freír churros. Te decía entonces que había mandado a cagar a los tangueros tradicionales, diciendo que lo que él hacía era música contemporánea de Buenos Aires. Supo defender su música y sus ideales. En diciembre del 76, cuando Spinetta y Charlie recién arrancaban, Piazzolla dijo algo que fue profético, por decirlo de alguna manera. Hay una cosa muy positiva que son los nuevos conjuntos rock, que es mi sueño también, ver gente joven que sigue mi camino así de musical. Es cierto, Y sí. ver que los jóvenes como Alas, así, Cruz, Spinetta, Charly García, toda esa gente que yo amo más a esa gente que la gente de tango. No sé si es una barbaridad lo que voy a decir, pero los amo porque son jóvenes con inquietudes. Yo no conozco ningún joven de 18, 19 años, digamos, que se ponga a estudiar el piano o el violín o la flauta o el bandoneón para tocar tangos. Para tocar música progresiva que tiene que ver con el tango en el fondo, ahora sí. Porque lo que hace Spinetta, lo que está haciendo Alas Alas y es Cruz, música sobre de todo, Buenos sí, Aires. sí, sí. Ujú. Ahora está ocurriendo un fenómeno muy especial. Y acordate, estamos hoy 14 de 1976, diciembre, va a ocurrir el mismo fenómeno que ocurrió con los Beatles en 1960. Están haciendo una nueva música de Buenos Aires. Y a estos chicos, estos muchachos hay que apoyarlos porque ellos son los únicos que pueden salvar nuestra música de que desaparezca. Claro, pero ellos también. O sea, Piazzolla cachó que Spinetta y Charlie hacían lo mismo que él. Una música contemporánea que agarraba elementos de todos lados, pero no se olvidaba de ser porteña. Y los rockeros lo entendieron, ¿eh? Spinetta metió a Rodolfo Mederos en bandoneón, en almendra. Charlie buscaba que su música sonara argentina. León Gieco incorporaba el folclore. Laura, ven. Aunque es grande su vida, comienza aquí y a la vez termina la sed. Eso es ver. En el 78 pasó algo zarpado. La revista Folklore, junto a Ariel Ramírez Piazzolla y Nito Mestre, bajo este título: El talento argentino se proyecta en el mundo. 3 géneros distintos y una sola música verdadera. Chupate esta mandarina. Escucha esto. En plena dictadura, un músico de rock, que era la voz de los pibes, se sentaba a charlar mano a mano con 2 innovadores del tango y el folclore. Y conectaron más de lo que creían. Piazzolla decía: los de la progresiva nos llevan una ventaja. Están más informados de la música universal. Nito Mestre le respondía: el que no evoluciona muere. Era casi un lema rockero, como lo que había escrito Spinetta en el manifiesto de su disco Artaud. El rock es un instinto de transformación. Los 3 coincidían en 2 temas centrales. Primero, que lo que mata a la música popular es quedarse en el molde, repetir la misma fórmula hasta hartarse. Segundo, que para evolucionar tenés que abrirte a otras músicas, pero expresando lo tuyo, lo que te sale de adentro, ponele. Ese disco de Piazzolla con Jerry Mulligan, en el 74, era lo que los rockeros buscaban. Jazz internacional, pero con alma porteña. Evolución e identidad al mismo tiempo. Y bueno, en discos como El Jardín de los Presentes, de Invisible, el cuarto LP de León Gieco, Películas de Charlie, se ve esa búsqueda de innovación y fusión que Piazzolla había marcado como camino.
Al final, qué sé yo, el bandoneón y la guitarra eléctrica son solo herramientas, ¿no? Lo que importa es qué tenés adentro para contar. Y nosotros, los argentinos, desde siempre cantamos nuestras heridas con la música que tengamos a mano, sea cual sea. Piazzolla lo vio venir. Esos pibes del rock eran los únicos que podían evitar que nuestra música se muriera de vieja. No la salvaron copiándola, la salvaron transformándola, metiéndole mano, haciéndola contemporánea. Terminó siendo el himno de una ciudad que dolía en momentos difíciles, con canciones como Alice en el País de Charlie, en la que nos cuenta sobre los horrores de la última dictadura militar. No cuentes que hay detrás de aquel espejo, no tendrás poder, ni abogados, ni testigos. Como dijo Nito Mestre, el que no evoluciona muere. El tango y el rock evolucionaron juntos sin darse cuenta. Ya llegamos al final de estas semanas de música argentina. Nos vemos la próxima, che, y como dice el tango, gira, gira. Veamos para qué lado giran los temas de Argentoc. Ya dentro de poco vengo con novedades de nuevos episodios y de un nuevo curso de Argentina sin filtros. Gracias por seguirme del otro lado. Muchas gracias por escucharme. Estoy contenta de ayudarte y también inspirarte para seguir aprendiendo el castellano rioplatense. Podés encontrar la transcripción del episodio si entras a argentoc.com. Si te gusta este podcast, no te olvides de suscribirte y dejarme 5 estrellas en tu plataforma favorita. Chau, chau.